Nseñ i bégés ngeñ. Mut nye ki nye a nla bé gwel ngeñ. Hala wee mut a ane bé ngéda to ngeñ. Hiki jam li gwé ngeñ. Mut a nlama boñ jam i ngéda i ba bé i tiñha, tiga le i jam li, li ôbi. Jon u nok le a ligek u jek, a hol u je kuu njañ. Ingéda mut a mbégés ngeñ, a nyét, a nyi bok mam méé, yak bôt ba nti nye lipém. Jon u nogok kwe, u lep bé pa ni makoñ. I mut a mbégés ngeñ, a ta bé mut yengi. I mut a mbégés ngeñ, bôt ba nyan bé nye. Inoñnaga kiki u nok le i ségél hada, boñge ba yimbe we. I mut a mbégés bé ngeñ, gwom bi nla ôbi nye. Jon u nok le, bemga bemga a ntek bé yila mbom i tjo. I mut a mbégés ngeñ a yé mut mahol, a nyi ôt bôt, yak lipém a nyi ti bôt. I loñ i mbégés ngeñ i nyep bé.